Assalamu alaikum, waangalizi watukufu, mdungao matangazo ya ORTC. Monano baina mawakala na wandru waka uwakili wa manga wendelea mfumne inu ho jumba la mawakala. Majadiliano baina mafanya sinema waili yakashindjiha djumwa ze barnamaji zahao yendelea hunu Moroni. Harumwa taarifa habari ya mfumtsanu inu rilahiki Mokhtar Zubudu, ikao ye mwanashama wahe Mouvement 11 Août, ili hudja rihadisi pvwadzima djumwa masuala mendji yaalikianao na mwendelo usoni wahe ntsi. Bwana Mokhtar Zubudu, marahaba mendji wakubali ridje rihadisi pvwadzima usiku wa leo unu. Kabla siundjia harumwa mahadisi, ngandeleao na baadhwi za mada zahe taarifa habari. Tsi ule pvanu wahadji wa Komori ngwapasiwao urenga ye ndege ya hwendelea iho Makkatil Mukarrama watekeleze nguzo ya tsanu yaho Usilamu. Mihadji 1400 ndo walindiwao uhundrana neze visa. Na rensho tasi habari wa Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, Munira Isufa harumwa windji wa maelezo. Ulawana na irais wa idara ya twaifa ya iheji, Abdul Fattah Said Mohamed, isirikali indjia harumwa mahadisi na iSaudi Arabia ile uhutadjia waengedzewe wandru 350 wakawakubaliwa na intsi ya kifaume inu. Wandru 1400 ngwadindao visa na isirikali itsopva bahati iwahadji wa Maore na iwa Komori waenshio harumwa zintsi za mwendze. Ze visa za 850 zo esa ngizo acquis. Ze visa zitrilwa. Sha rika mwatwama ya 350 de plus, ikao rika uilinda, amdhwani kari ni kwe promesse. Tsena ya 350, l'heure qu'il est, amdhwani, ye twama ngasi ya 90%, 350. Sha ze problème rudjoka uziunda, c'est que ngasina à peu près 1433 passeports en attente. Yaani passeport 1433. Izo romba Mngu ikaya heni yatsudjo djailiwa unu mwaha, yapvo ngudjo djailiwa mwahani, au usiku ndo djina. Upande uhalikianao na izana, kapvusi udziro mwendji, ha udindia indrege idjo dhwamini imisafara ya iwahadji wa Komori. Ngasi harumwa souci yahe avion pvanu apvasa. Ngasi harumwa négociation entre Éthiopie ne ze avion za Saudi. Parce que rangu juzi, ze avion za Saudi, wadja wariposer problème, ya uka kwana ushinda waribalie, eze date ikao nde zilo acquis, hamwe niveau za eze loteli za Madina, c'est-à-dire le 17, le 18, le 19. Wao ngwari proposer entre le 13, le 14, le 15 août. Iyo ketsu arranger hata. Ce qui fait que obligé djino ne compagnie ndo djina. Bon, rihadisi ndasi na Éthiopie, eze date izo ketsu poser problème. Rangu leo, mfaume wa Saudi, sina ngari mbeshao marahaba. Mana wanu waka hunu, wababu haraka, ngono, mfaume wa Saudi, harengeze ndrongoo namna ya lazimu. Ngono, hadji yakapare ne hedji ya Komori, ba tasandisha mfaume wahatru, ikao Colonel Azali Assoumani, ya umwambia ukaya pvasa, ye hedji ya Komori, nguhisi uka nge lazimu ya rengo Moroni. Nge ibanua karamba upande uwo, ndo niveau yahe quota, mana ngaronao tsimwambia ni kangasi ya 90%, ndo niveau yahe avion. Ngono, parce que pvanu ye prix yahe package yatolwa pvanu. Inu nde ze dépenses yahe muhadji wahatru. She avion ketsi pvanu. Pvanu ngodjo ka pvanu eka ye avion kedja pare hana niveau ya Saudi. She daula Komori ngwa tayari walipve ye avion, ne mihadji yahatru wende. Yaani, apvo ngandzo wone ka presque 50% yahe hedji ye daula ya Komori, ndo wasa, ndo wa financer wo. Yapvo ngandzo upande uwo, wandru wado shukuria, hamwe niveau iyo. Izo wandru waombeyao, nde umlao wa zimushkulu zinu, ile ihedji ipvire harumwa hawa ndjema. Wo udziro uparihanao usoni mwa manga usababisha mkontsi baina hawo ne mawakala mfumne inu ho jumba la mawakala ha Mramba. No muhimu wa mkontsi dja unu ndo utsaha waparihanihe shawiri mwafaka djumwa ze taabu ziwaremao. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor waka hadhwir na ridunge maelezo zaidi. Wo mkontsi unu uka shabaha harumwa ze janibu zo mbili wafikiriye namna ya uhundriya ndziya idjo shinda isaidiye wo wamanga, mahususu nde makati wadjihundrao pvanu ntsi dju hawo. Wo waandaliya wo mkontsi unu waonesa wo muhimu na neze faida zilindiwao. Ridjo handza wasaidiwa hususwani wakena couloir hado ula duwani, kawadja ngwa unemba za zindru zahawo, tsi twenda bada so sanu he ana formalité bala hata umwiso yapvo wende zawo rawa idja wahi wa dédouaner mba za zindru zahawo. Yaani wakena baadhwi za couloir za uonesa uka wandru wananyasi wa diaspora, wado pvira pvala, sha watsike mahala nikawo wadjo tabisiwa hata. Apvo nge ngarongoa Mwenyezi Mungu kaya, rasi, wadjo onana ne sirikali wadjao, ili risane, ritsanganye ze fikira baina hatru ne sirikali, hata zi arriver à un projet, hau proposition, sha rifanye nukta ya sharia, ionesao uka wananyasi kawahisa watimizi hula wa retraité ngwadjo hunu, kwana utabisiwa, sha ngwadjo hundrana neze kawaida za exonération za mndru ya retraité udjo harumwa entsi yahe, wadjau nane ka ngwaona, wadja hunu ngwaona zandrongoo zahawo, zisahilisiwa, sha watsido tabisiwa haku. Omkontsi wa hazi unu, ye raisi wahe diaspora hapara ye madhwamana wontsi, warenge ze ndrongoo zinu he mihono yo mili. Si wandru rilo Farantsa, ilazimu rike pvadzima, d'abord ridjo shinda riwane hata ze haki zahatru ziparihane. Mwangoni mwa ezo ndrongoo ikao riwono muhimu ridje pvanu leo, ridje releze e mawakala wa Komori, ndo hele wakaya, waparihaniha mkontsi wa nyumeni. Ikao mkontsi uwo ngwao watayarifu wa ushinda watsange oharumwa entsi, oharumwa le bundo lahe entsi, oharumwa ze fikira ikao ngizo za nyumeni wadjo handza entsi hatru ike entsi idjo ubasauha. Haizo riwono maslaha ya ukaya ridje riwonane ne mawakala ili riweleze haina fikira ikao ngaridjo kanizo. Ye fikira ya pvili ndo ukaya eka ngapvo ukweli wahe mahadisi yanu, ngarelewa uka walo manga, o wandru wa ushinda wasaidie, dje namna ikao walo Komori wandru wadjo shinda wasaidie, ngaridjo waswili pvadzima, pvatsike matsatsaliano, ima tsi ndo wa manga wala tsi ndo walo hunu, sha wandru waelewa ya ukaya o wakati udja, ya uka ritsanganye haina fikira zontsi pia hata rishinde relewane. Ndzima mengoni mwe mawakala hapara hadjiku o wandru wontsi wasaidie ze fikira zinu. Tsi bahi haeleha wadjau nukta ya sharia yabidi itwaliwa ili hawasahilisha. Rika uyenshi ye matalazuzi ya Salmata Hamidou. Ngandeleyao ne taarifa habari, onesa uka ze nyushuru la duwani ya Moroni ziendjeza omwaha unu raha ne maha yapvira. Zinu hasibabu ya humwaswili ha windji waho wamanga, amma ulawana ne madhwamana wahe le daho linu, ze hazi kazitsi nyangu holiho owenyi ze agence kwatsufanya ze hazi zawo he namna ya ladhimu ha ustehi ze sharia zahantsiwa ne madhwamana wahe la duwani. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar wafanya utasi habari, Munira Isufa ngurniko undji wa maelezo. Juin, juillet, août, yanu nde imezi ili jumba la douane la Comores lidongo lahiki wandru wendji kabisa. Imabahazazi upande wawo, wao wadjiza bidhwa nyendji wadjau. Ulawana na edhwamana muhuu wa lijumba la douane Kamaleddin Souef, na imuhuu wa imbawa ya lijumba linu Nassur Ibrahim, faliki za lijumba la douane zijibiha ha umdjo pvanu ntsi dju ha wendji wa imajevier mwaha unu. Lakini mwaha unu, umdjio uho la douane uka ha udziro kabisa, haivo zi agence za Comores kazafanya hazi zazo. Holiho ni période ya haute saison, ikao tsimweleza nuka ya siundane neze wandru waili, neze janibu izo zo mbili, ma opérateur économique ne ma vacancier. Donc, rishindi, par rapport neze objectif ikao nde rafixwa ne daula, uhusu ze douane za hatru, rishindi ratenye zo objectif izo quand même. Muhimu hatru, sisi nde ute mapesa harumwa trésor public. Ze ndrongoo zila ziritambisha haku, ka wakati wandru wadja wendji, tako tambi hako rongwa nayi, na wakana haki warongwe nayi. Ukaya, ikilazimu waeleziwa na wala matransitaire ukaya mtsise ula douane, sha sisi nde renda urafanye ze ndrongoo zinu zihise, rimpare ni djembe ngeze kodi. Le suala la husu ye surestarie, hata apvaha inu, ngilo harumwa ye wanu wambao APC, Autorité Portuaire de Comores. Fanyisha tsena mabadiliho husu ye surestarie ka hale kapvadjaka ya arrêté yakao définisse ze jours ouvrables. Sha apvaha inu, ngiyo 12 jours ouvrables kaya, yani, siku za hazi. Kaya ko meli idja, isise zindru, donc, mndru ngwazo ntsihu 12, izo franchise, kaya mndru kana ondro. Au-delà yapvo, ala dhumani pvo kaya undjo zila ze surestarie. Imuhuu wa imbawa ya lijumba la douane la Comores aeleha uka haina mwaha, anzima za nyumeni zitsotrilwa ndziani, ha niaba ya upva picha djema ili jumba la douane la Comores. Mva wasaya wahe taarifa habari, hifadhwi yo mabareni ha daraja Ngazidja izingara ha namna ndjema ze hazi ze ikalantsiza. Niyo ketsu kubali yaredjeziwa dingoni djumwa ze hazi ikao ndo wendeleao nizo ha sababu mikatiyo. Adjudant Laidine Ahmed Said Riziki hazionesa hunu Moroni baada ugamata gari latsukana ze wadjibu za uliruhusu lizungulie, baada yapvo emwinyi le gari linu yamteza ha utsaha yamnike mapesa no yambulie yende zahe. Ndrongoo ikao kazidjadjibia adjudant Laidine, naye hafanya hazi yahahe ha ubalia le gari linu hata uliwaswilisha ho gendarmerie. Ndrongoo ikao hafereshewa hiyo ne dhwamana wahe gendarmerie ya twaifa, Colonel Mohamed Yahaya, ho dhwamana ya uonesa. Ne dja zinu nguparo wananya wazidunge mfano ha uzidisha ze jitihadi na wana na magendo dja yanu. Naridunge baadhwi za raai djumwa ze habari zinu. Ama eshitrendwa heli shadjiri ndo ukaya rika harumwa polisi route pvala Pambo. Apvo ngamwona ukaya zanu wezo zo udjira, hama zo kazido, usizo udjiri dani dani, sha zo kazido pvenu ha kweli. Sho usiku wale dani haparisa gari, haka kalidjakana makaratasi ya ladhimu. Bandi ha roha mtrendezi udja hunu, ye mndru hafanya tentative ya handza amnike mapesa, no yamshililie. Bahe, hakamale, gendarme hangu hakamale, hapveshe mapesa, hamkondize udja hunu, bandi hadja hunu, hadja hamtia direct harinka sima ze fwahi, sima ze fwahi direct rimbe harumwa ye secrétariat ya enquête yanisiwa hata mndru apve ho mahakama. Wewe mahakama karitsudjeza djiri, de toute façon ye mndru hapve ho mahakama, hasibabu de tentative ya corruption. Bien sûr, apvo pvo zadjiri rangu ya huna félicitation, apvo sisi riwambia ze habari pia zadjiri. Za uhusu Laidani, riwambia za ladhimu zidofanyiwa, hena usiku ngaritoa ndo polisi route ngariwambiao. Zinu ngozi kazifanyishiha, ndo wafanye watante hata waparise mndru dje hunu ili wake exemple onese kaya pvanu apvaha zinu ngazibadili hao. Surtout ya ku gendarmerie zinu ngazibadili hao. Ngamwonao inu wakati wanu ngwaso pareni, ngamwonao zidjiri, ngamwonao ka magari mendji ngafungwao zinu ngo. Ani, wafanya hamna perturbation mbapvi harumwa circulation routière, rangu raniso fanya ze hazi zinu. Epvo ngeri kandza rihashishe wanadamu kaya, un, ngarifanyo hazi 24 sur 24, uhusu ye circulation routière. Deux, ngaripviriliao ndrongoo za corruption, bahi mndru atsitante, mndru atsitante, ngarambiwe maraya, surtout les usagers des véhicules, ka mndru atsitante, tentative ya corruption, bahi ketsukwiri, ngamwishiao ka risa rifungu muhandani, apvo ngarendelao hena mndru djo mparisa na mbatra tebu ntiti hama ndiyo, lazima ngaridjo mfu. Wale ondo rakahundra exemple ya Laidani. Donc, eka ngazifanyishiha tsidjomba, en tant que chef wa sécurité routière, zinu ngo zinzilawe carrément, carrément. Eka mndru hamparisa, haru hafanya tentative hama ndiyo, ya harenge mndru, ya hadje naye, djele fanya enquête, irembe ho mahakama yafungwa ili zinu ngo zibadilihe mbapvi. Ba hapva ngodi ngo heri usari hundru harumwa eri nyura djina mwishe, izo président de la République, hamba ba ngari ndo harumwa wakati ka harumwa maha mengu mararu ngwandzo, zinu ngo pia zibadilihe Komori, kafadhalika ndrongoo za judiciaire, lazima izo ni za handani za lazimu zifanyishihe Komori, ili zinu ngo pia zidjo handani. Rizia gari pvapvo, wakati razia le gari lo pvapvo, le contrôleur para amba assurance yahe ipviri depuis le 7 juillet. C'était le 26 juillet. Namwambia ye chauffeur apvinga le gari, amba le gari lo ngeli en infraction, ngeli na défaut d'assurance. Wakati yuri chauffeur a accepté, ashukidza mndru akamba hidza pvapvo, mwanamshe na wanaume waili, ashukidza na mpira wa mafura, afanya, aperesa le gari amba ngaridja hunu gendarmerie. Rimkondizo dja gendarmerie. Be, wakati manœuvre afanya i demi-tour ya opéra na le gari, rimkondizo dja gendarmerie, pvoka mwanamshe aka udingoni, adja nipara harumwa moto. Parce que tsikana agent ndo afanya contrôle, mimi tsikana harumwa moto, ngamu observé. Adja niparisa pvala, bo portefeuille atoa 20 euros, amfiniza nkwede. Tsimwambia madame, renge mapesa utie harumwa portefeuille. Le gari likao halidja, ngarilikondizo nda gendarmerie, gendarme hangu apvasha usoni, ritrendeza le gari, ridja ta pvala topingiwa, pvala ndziani, tsimzia. Tsimwambia amba tsakandza nike mba hindru ila. Pvala mwanamshe, tsimfanya, tsimbahiza harumwa le gari, usiya hunu gendarmerie. Anika. Haudja ndje ni clarifier hadisi, iki en flagrance. Basi, mbala udja hunu, wakati radja hunu, ahentsi le gari mdru mahula udja hunu biro nuzisa, ila mba hindru ila hadisi huladje. Tsimwambia mba hindru ila ngukantsi yapvo uziswa na masuala, tsinikando ka permanence, harumwa unité yangu, tsimwambia namrenge déclaration, toa 20 euros tsiano pour acte de corruption. Voilà. Mazefu wangu warenge zi dispositions nécessaires, akafanywa garde à vue, wantamewa procédure ya procédure judiciaire, ifanyiwa, apvehwa mahakama. En plus de ça, tsifanya, tsihundru félicitations. Le conseil ndjuwani ka wake hama ndami, wazaidishe zaidi, wafanye ndrongoo hama nda zinu, watsupare mndru ndziani, awala ba ha robo mbili, uka nge watowa 10 000 francs, 20 000 francs, même 50 000 francs wanike, walabihe, ne apvo sisi ridja pvanu hazi hatru ridje riwanie idaula ya Komori, donc na idaula ndo wanantsi, ngasina mission yahatru sisi, hazi yahatru ndo uhafadhwi ya mwandoni nde maraya, rihafadhwi na zemali zahao. Ngarendeleao ne taarifa habari, she ikao sha udai ze haki zahe mafundi ya université shihabilia ya ukaya, ngwao parihani ha udziro université randzi ndo msisiwa wahe malipvo yaho wanazioni. Na ulawana ne madhwamana wahe she ikao shinu, ngapvo swarafa mbi harumwa le daho, nizo ngasababishao zindji ziredjei dingoni. Narishiliye mdzima mwengoni mwe madhwamana wanu wetowa maelezo zaidi. Pvanu kari, pvanu si unaona nduraka wa mwando rashemeza ukaya, ye swarafa université ngiyo mbi, rishemeza. Zina pvo rashemeza, rishemeza haku, ori pvwata pvwadja commission ya audit. Rifurahi pvo audit yadja fanyishiha. Ye audit fanyishiha iwonesa swarafa izo. Ka évidemment nga swarafa zilo mbi. Shishura kola ne sirikali apvasa inu. Ka ele shauri lo apvasa inu. Ye swarafa mbi iyo yonesa na minoti. Pvanu swarafa mbi zo udjo zikaya, namna ukaya, ngo misafara mindji, ngapvo, donc, adinu, farisifa ngapvo zindji, donc, zo udjo fanya namna yi. Ati, we kari wa misafara mindji, ya misafara ikao ngefanyiwa, par exemple, hawindji harumwa mfumo wa mwezi, na mdju kama msafara ufanyishihao, yo udjo kawa président, udjo kawa madhwamana. Ngapvo, par exemple, atelier zifanyishihao, ila dépense ikao ngazifanyishihao, na msunguno kalori kaba, no kafanya mna atelier mtsi pvanu, shika budget syndicat finance, alole pvahinu, djumkishi harume nyo rume mashashi. Donc, pvanu swarafa mbi tsuka mdru hahibi, sho kiru katsi kwa indru meriali 20, tsiro 30. Donc, pvanu ze recrutement zifanyishe, parce que no hena kati walindjezao, il faut recruter wanu, ibakisho ka, ewo ndo recruter wanu wa wendji wa shashi, ewo ndo wase, ndo stahi, ndo tsu stahiki. Shefu hena kati parce que daho ngalendjezao. Ewo ndo harikana 12 000 étudiants, yapvo ikabidi haina faculté, ipvehwa ma agents de scolarité, wapvehwa malaika. Hama nde namna rakadimu ramonesanizo makati yanu ngarindjiao harumwa mahadisi baina hatru na Mokhtar Zubudu. Bwana Mokhtar Zubudu, ha suala la mwando, namnadje ndo wandru wadjo jadidisha umoja wa twaifa, hata pvwa parihani, hata pvwatrilwa bahu ze fikira za upeu, zitsahao zitriye mbalibala wa ukaya, emasiwa yatsambaliye? Naam, marahaba mendji. Handani de hupvoshelani marahaba wanyu ORTC. Hayi fursa ikamba de mwanipvayo ili ndje ndjitamke ulawana na zilio harumwa imasiwa yatru wakati unu. Ulawana na lisuala laho, lahusu namna indri ni ondro djotriya baho umenyefu au umenya umoja wa Komori, ngamfikiri ya ukamba kapvusi namna neheka tsi de ufanya malezi yadjo usongeza ya ukamba kula mwana Mkomori aelewe rabuzi ya ukamba Komori, iyo Komori, adjihentsi amba waye Mkomori kabla uka Mndzuwani, kabla uka Mmwali, kabla uka Mngazidja. Iyo mengoni mwa izi ndrongoo ikamba zilio muhimu harumwa imasiwa yatru, ya ukamba rizifanye, ya ukamba Comorien, Mkomori, adjidjuwe amba Mkomori kabla uka Mmwali, kabla uka Mndzuwani, kabla uka Mngazidja. Udjumwa pvapvo, nge lazimu iwandru ikamba bo nde waendesao idaula, wao wahandise waonese lipicha, mana, wala kaisi kamba nde walio Ngazidja basi, be ra dhwamana alio Ndzuwani, ra dhwamana alio Mwali, ra dhwamana alio Ngazidja, aelewe ya ukamba mwana Mkomori mahala yontsi djo kamba nde alawa, neheka adja nge dai haki yahe, amrenge ha Ukomori wahe, be asimrenge amba ile Mndzuwani, au ile Mngazidja, au Mmwali. Holiho we mwengoni mwa wanashama wahe le shama 11 août, eba fikira yahe mouvement 11 août, nge lulanao ne fikira ya utsaha entsi ke ya maendeleo pvanu mwaha 2030, ikao ndo uoni ulo na raisi wahe daula Azali Assoumani. Naam, marahaba. Ngamfikiri ukamba udjumwa i ukamba wami mwanashama wa i mouvement ya 11 août, ngamfikiri ukamba kula Mkomori rabuzi, nge lazimu ahankulie ifikira ya tranguliwa na rais wa idaula, aonese ukamba adjo pvendza pvanu na 2031, wandru wafanye hindru irongolwao émergence. Émergence ino inamna mouvement 11 août wairengao, ngwaelewao yo ukamba uno mbadili maesha, ino taratibu ya ubadilisa imaendeleo, ili pvanu na wakati fulani ridjipare na maesha fulani. Kapvatsi namna nihika tsi ndo ukamba i mouvement 11 août wahankulie fikira ndo iyo, mana umuhima wao walio nao ndo ukamba nge lazimu kula mwana Mkomori akena maesha mema, aenshi harumwa sécurité, aenshi harumwa unafasi, akena maesha mema. Donc, kapvatsi namna nihika tsi ndo ukamba bo ngwakubalu ifikira ya i rais wa idaula, ulawana na i maendeleo ya lazimu yafanyishihe ulawana na pvanu hata waswili 2030. Ha suala la saya, namnadje ndo mfikiriao mredjei wahe lisiwa la Komori la Maore harumwa ardhwi mdzadze? Bon. Iyo suala ndziro. Ngomdjuo kamba suala Maore nde iyo kahandisa leo. Be umlao wa Maore rabuzi harumwa Komori, ino nuru yafanyishiha rangu 1975. Rangu nde wakati wo hata upara ileo, imadhwamana wapviri ya idaula ya Komori wontsi yahao, wanyamilie suala ino kwaparo ilisha, mana ngerikubaliyo kamba Maore ino Komori, wala kaina upara uka namna yangina. Vavo inamna nifikiriwo kamba idjo ka ndjema, inamna i mouvement wafikiriwo handani, nde ukamba bo nge lazimu imahadisi yahatru rabuzi ne madhwamana wa Maore yake, mahadisi yahatru ne madhwamana wa Farantsa yake, risidjihambia mba leo nge lazimu rikutwe mahadisi yahatru, be lazimu riendelee, wenda umkinishia ukamba vano na tsi hale yao, insha Allah, rishinde ripare mwafikiano, Maore iredjei harumwa i Komori. Ha kalima la mwiso, kabla redja baya ye mahadisi, ndrongoo hindrini ndo mdonizo, ha ufaliki hindrini ndo zilo ne mouvement 11 août, za hunishia ye maraya djumwa umwendeleyo wa mkontsi wa twaifa. Bon. Harumwa upande uwo, ngamfikiri ukamba, indrongoo ya handani, i mouvement ya 11 août, watsahao, nde ukamba imaraya wa Komori, wontsi yahao wadjuwe, ya ukamba imbwana yakabiliwa, imbwana yahabiliwa ya ufanya assises nationales harumwa ishisiwa, harumwa imasiwa yahatru ya Komori. Ino namna ya udja usaili wa Komori wontsi hao, ili wadje wadjionese, waonese fikira zao, waonese namna wafikiriwo, ili wandru washinde wabadili imaisha yaliyo na wa Komori leo, haudja yake maisha mema. Haizo. Ngeritsahao wandru wadjuwe ya ukamba izi assises zino, zino tsi za assises za rais wa daula, zino tsi assises za sirikali, zino tsi assises za mndru fulani. Be zino assises zirihusu wontsi pia, be leo iyo haki, au iyo ndrongoo ndzizuri, neka leo wakati uliwa rais au dhwamana wa idaula, wadja na fikira ndziani amba itsashuwe ifanyiwe, wayiwe hankulia, na apvo kapvatsi namna neka tsi ndo ukamba bo, ngerihirao wontsi iwa Komori. Ra walio ndani, ra walio pvondze, wandru watsanganyihe pvamodja, ridje rinyamilie isuala yahusu imaendeleo ya Komori, leo na miheso, insha Allah, ridjipare harumwa maesha yadjoka mazuri. Wasiya hindrini ndo wadjonika wanantsi wa Komori, djumwa umungo mhono fikira he raisi wahe daula ya utsaha entsi ike ya maendeleo. He utsaha haina mndru yaonese ze faliki yalo nizo djumwa le suala ilo. Waswiya ndjo tolea iwananyangu wa Komori, handani, nde ukamba nge lazimu rike pvamodja, ritsanganyihe kula mndru, wala mndru asidjibone, adje na yahe fikira, ili rishinde riunde ntsi modja. Mndru asione amba leo zino handrini hazi zarengwa na rais wa daula azitrangulia, be mndru adjione amba ino nde maesha yangu, nde ndaona ya swarifu, neka tsilishi tsahenda, miheso ntsodja ndjilao mumana wangina utsola nswarifie, haina namna ikamba tsi nde nifikiriwo. Vavo, waswiya wangu nde ukamba iwa Komori wontsi yahao, na rike pvamodja rifanye imbwana ino, insha Allah, ritsopara maesha mazuri. Marahaba mendji, bwana Mokhtar Zubudu. Ngarendeleao ne taarifa habari, mahafali yakawonesa picha la kusudiwa almarhum Raisi Ali Swalihi Mtsashiwa yendelee mfumne yinu hunu Moroni. Le boneso la mapicha linu likawonesa uhayati wa almarhum randzi nde makati yaka likoli waswile makati yandjia harumwa umva wahe siasa. Almarhum hakahundrana na shahada ya msomo wa dima iho Farantsa. Docteur Ouledi Ahmed nguriniko windji wa maelezo djumwa uhayati wa almarhum Raisi Ali Swalihi Mtsashiwa. Leo yinu rifanya liboneso linu, hauka ngasina zaidi ya maha 40 rangu e raisi wayi hafariki. Halafu ridja leo yinu, ridje rienese enamna yakaudja yaenda likoli, yaka mtiti, yadje yasome misomo yahe ya dima, yake député wahe ntsi, yake waziri wa raisi Said Ibrahim, Prince Said Ibrahim, tsi basi yadje yatrende ze mbwana zahe umtsanganyiho wahe mashama ya siasa yakauduparwa FNU, harumwa wakati kao indépendance ikautsahwa, hata yadje waswili wakati kao indépendance irengwa, hafanya she itrendwa sha uhuse sirikali handani yahe masiwa, hadja haka waziri wahe difai. Harumwa wakati yaka waziri wahe difai, wakati uwo hafanya ndrongoo zindji, hauka ndo wakati kao hautsanganyihana ne mwananya raisi Mohamed Djaffar. wende wakautriya e Komori harumwa le jumuiya la madaula. Baanda yapvo hadja harende rais, omwaha 1976. Hatriya inu rambao nde sasa ufakuzi yahahe, hautsaha badili ila namna wa Komori wakaye makati yao, yatriye siasa ya nyumeni, ikao utrendeza wanantsi. Hadja hantsi le baraza lahe ze sirikali zahe, hauso sirikali rangu, hadja hantsi baraza la utwari sharia, apvo nge hata ndziani ila siasa ikao kapara siasa ufakuzi. Baanda yapvo, hadja hadjiriana na ishtighala zindji, hauka wala wandru wafanye hazi, wamheza, hau wadungana waheya, wadja kwadja kauishiliana, wendji warengwa wafungwa, wandjia umani mwindji. Tsi basi, hadja hadjiliwa ni makafa mayili, likafa la handani la Singani, wakati ikao le dzaha lisihi, lidanganya mdji wa Singani, haka handza yende yaunde mdji wa nyumeni, arenge mali ya daula wakati uwo yaunde mdji wa nyumeni. Tsi basi, wadja wadjiri le kafa ladjiri Ndjangaya, ikao kaulazimu yarengwa wa Komori zaidi ya 16000, udja zao hunu masiwani, apvo wakauwadjiri avion, wakautsaha mahala wa hantsi, wandru wakaudu wapara masabena. Izo zontsi pia zidja zitriya ila sirikali yahe harumwa taabu ya mali na mapesa. E mishahara kayidjaka ushinda ilipvwa, ze gharama izo yakaufanya, hadjihundru harumwa ushashi mezi 6, ikao wandru hazi wa sirikali kwadjaka ulipvwa. Baanda yapvo, omtsanganyiho ne ze taabu ikao zidjiri zidja zifanya ukaya, omwaha 1978, waruhao ikao ngarimdjuwao, ikao akao hantsi na uheza ze sirikali, ikao wayi hafanya hazi dayi na yo Bob Denard, hadja msisi, e mwezi 13, wa mwezi wa mai, wa mwaha 1978, baanda yapvo mifumo mili haulwawa. Ngarendeleao ne taarifa habari. Farouk Djamili na Ali Ahmed, wanazidjana waili wakaofanya sinema, wadjimiza majadiliano hunu Moroni ye mfumnne inu. Majadiliano yakawashiha djuu mwe namna ze barnamaji zahao zakantsi. Ne madhumuni mshindzi ndo udjuza waka hadhwiri omshaenshi tsi hule pvanu wa sinema waipanga. Azhari Mbaye na Ahmed Nassor waka hadhwiri, Samira Abdulwahid ngurniko wendji wa maelezo. Sinema inu ndiyo habarizi wa ulemengu wa leo, mahususu pvanu Komori, niyo yo nyangu hufanyishiha hani mandzishi ya bukuni. Inu nde mada ya pvaharwa ye filmu ya ilehwa hunu restaurant Lulu ni Farouk. Emivurano iliyo baina ulemengu wa leo no wa kiaswili, wo ndo muhimu wahe filmu yatrilwa ndziani ni Hodar, ikao haparihana na taabu harumwa ye filmu yinu, namna ya uka haharao udunga emisomo yahahe harumwa ze ntsi zo pvontse, kabla yadjadjuwa o uraiya wa kweli wahahe. Hulawana ne yatunga no wamshangiriya, Ali Ahmed Mahmoud, haonesa uka kinyume na Farantsa, mahala nikao nde yafanya emisomo yahahe, Komori wakosiwa na zana na mali, ama ye hamu yakanayo wafanye filmu yinu, washindi waifanya. Ye possibilité ya ufanya filmu Komori ngizo, nde mana pvanga mfanyo. Kazitsi pia, hama nde ntsi zindrwadji, hauka kapvatsi mapesa, wala kapvatsi majumba ya ubaliya wandru wandzo wafanye filmu wafanye. Sha mwana mapvanu Dudu, iho kadjafanya filmu hama ndiyo randzo rifanye so waidi wakati unu, sha hafanya clip zindji. Na pvala clip la hama filmu. Hafanya ndrongoo zindji zanonesa, rahana djadja Komori, uka ngiyo mkini hao rifanye filmu. Be ngondjaka naona zidjo katsifanya, sha hohona izo yafanya, pvatsi na izo nambao pia, ngitsongeza tsele wakaya filmu ngedjofanyiha, reka ye mapesa yayo ngayo, reka kayatsi ye filmu ngedjofanyiha. Owarenga funvu harumwa ye majadiliano yanu, wadjionesa na furaha kabisa, ne mada yatekeleziwa, warenge misomo mindji. Mfano wa Abubakar Said Salim, hatriniya djitihadi ye mashababi washuhulihanao no mva wa upanga filmu, hautsaha warenge mfano wa Sembène Ousmane, mwandzishi ziyo wajau mpanga filmu, yazalihaniha iho Senegal, he shwabaha shinu hapva thamani wa utamaduni wahe le bara la Afrika he hazi yinu. Kabla ya ukaza kifu ye taarifa habari yahe makati yanu, ndo ujuza ya ukaya ye huwa yinu iwafikiyo tarehi 10 yaho mwezi wa août, ndo pvwadjo hwendelea hunu Moroni ye mashindano ya mizino yadjoka urengewa funvu ni wana wa maha 5 uwaswili 18, na ngwadjo zina na hau zindji za mizino tafauti. Na hata mpaka ndapvanu wandzani watukufu ndo raka ukaza kifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu kabla simlahani, ndo mweshelezani baadhwi zaheze mada zaka zahimisa. Monano baina mawakala na wandru waka uwakili wa wamanga wendelea mfumne inu ho jumba la mawakala ha Mramba. Majadiliano baina mafanya sinema waili uyakaya washindzi ha djumwa ze barnamaji zahao yendelea hunu Moroni. Habeshelea harumwa taarifa habari ya mfumtsanu inu, rika pvwadzima na Mokhtar Zubudu, ikao ye mwanashama wahe Mouvement 11 Août, ne mahadisi yaka yashindzi ha djumwa masuala mendji yaalikianao no mwendo lusoni wahe ntsi. Eza ribaki makati yanu ndo mbushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima na ORTC na mara ya saya bwana Mokhtar, marahaba mendji. O. Office. R. Radio. T. Télévision. C. Comores. Office de radio et télévision des Comores à votre service. ORTC. ORTC.